Fiş modülünde gerekli alanlarınızı özelleştirebilirsiniz. Kullanmayacağınız alanları kapatarak burayı daha sade hale getirebilirsiniz. Yukarıda bulunan 3 noktaya tıkladığımız zaman genel olan kısım zorunludur. Diğer bütün kısımları açıp kapatabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse periyodik bakım yapmıyorsanız garanti kısmını kullanmayacaksınız. İlişkilendirme, işlem geçmiş, şube transferini kullanmayacaksınız. Kargoyu kullanmayacaksınız. Kapatarak otomatik şekilde buradaki verileri daha az şekilde, daha sade şekilde görmeyi sağlayabilirsiniz.